Belai ke kham laijak belai ke kap laijak nukhung ni borok simia tini kami amsai beba borok no kham lai kap laijak pori tongsamani Holy Cross College first semester Chini Abba belai ke sere kaham te belai ke khorang bo kaham adu borosabo kaitoni samungo bo belai ke kubu te absakanya bo sere kaham kuno mungsa sathani nungthani hamyau bo kuru abon bagi khamjak lai kami amsini beba borok bono nairwkna bagi phailajak obo hai cherai 18 বছর এবাকে bo 18 বছর এবাকে 18 years e kakho abo hai sik cherai jora bono sakhamyangui bo osungchano yakari thangka teichungno yakari thangka abon bagi pelai na sung joto kami amsani borobo khamlaijak nok nainedi bo hai tei nukhungni borok to belai kheno khabaijak asuk sikla sokmani jora rogo nijini bosano obo hai khlai yakari maro hormani abon bagi sung kami amsani joto borok bo khamlaijak nok nainedi homang pleni ang dorong kaisa sanai kini o photo no tui o photo hingke bo je pro unity hospital tongoi je bini surgery mani a surgery obo bo bini Instagram movo no post khakia kaitoni kharma bai ang tabo khamongkha kaitor khairokma bai se ang ani asuk thui lai tongmani GI ani je bleeding out disease ni tongmani obo ang tabo hamui tongo hinsabo gaboni bulo bo truk truk khlai ani je sori hamya tongmani abo truk truk hamui tongni bo ajaga bo English be aro kaham khlai bo sika naini di bo asimani bo nor porina di plai ke khamo obo hai tebo caption sija bo nogui tami hingke osuk jora kisau bosono yakar thanani tongmaya asu omo kisau bosono yakar thana tongmaya naini di plai ke khamo paithak ni kini borom sunggenai ang ini bang ni kok poliwana abon lo khima baithai ang oina nemu tungo kini bisino yedo to paithak ni borom yakhana sungenai yakhana sini mokhani president dei dikon ro dei aba kini live dikon borom yakhanai dei jungdo to phaine ro kini jung yakhanai Nanya dinero tabo probono kuthai tui tonglayo a coffee no tawai joto pal khlai bone sangbus kanga ko kha pro ai sokha nok nanya di tamna ni phakya ang phai puro kai an ako bo
saya salsak mai thana letongnya Suprai jisune ani khatuma ono sena singitonga bole anot lampaina bole anot Tinam tu tinam kita tahu tu lah. Pakai tinam siapa sih nasi pasti maya. Pakai tinam tu gitu. Baraya baraya. Mulia. Datang mulia. Jotono,